Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ɲiŋ somandaa la, Juma Mubarak. Alamaa na juma siyaa la, Alamaa juma baraajoo dii la n bee la. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Yoo, bii n na audio te siyaa la, ka naa doroŋ ka correctionoo ke, aniŋ mennu lafita moolu filindi la, ka naa ka a ɲitandi i la ko ali kana soŋ moolu ye ali hakkiloo suuɲaa. Gambia la kibaari diilaalu la fooriɲaa loŋ, i be fooroo ke kaŋ ɲaameŋ ma, a fooroo ɲiŋ maŋ tiliŋ, a maŋ tembe. Niŋ i ko Gambia diaspora, moo meŋ be diaspora siyaata baake le de. Niŋ i ko Gambia diŋo doolu le be diaspora, wo le tembeta, a tilinta, a maŋ ke moo hakkili suuɲaa ti. Niŋ i sayita kotenke ko, kaari niŋ kaari niŋ kaari, wolu le ko i be coalitionoo ke la, wolu le ko i be coalition partiyo wulindi la puru election naalaa kamma. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta. Niŋ kibaarilaalu duŋ maŋ wolu maariɲolu toolu loŋ, woto i maŋ ɲaŋ na kibaaroo ɲiŋ dii la. It's a false news. Niŋ a ye a tara i ye i toolu loŋ, muŋ ne ye a ke n ti i be i toolu maabo la? Because itelu le mu moo ti mennu ɲanta a ɲitandi la ko kaari niŋ kaari le ko i be coalitionoo dadaa kaŋ, i be naa partiyo loo la. Bari niŋ i ko Gambia diŋolu le diasporankoolu, saayiŋ i lafita a ɲitandi la ko, hani a maŋ ke diaspora bee ti, but majority of diaspora, wo le mu wolu la hamoo ti, wo si a ke n ti noo le ko, Gambiyankoolu jamaa hakkiloo si suuɲaa, i si a miira ko, he, n na moolu bee be ɲiŋ kuwo le kooma. Ali fata Gambia diŋolu neenee la. N naata wo le bondi ɲoo to ko, diaspora, m maŋ a fo moolu te jee mennu ye a loŋ ko i be a kuwo to ka coalitionoo dadaa. Moolu te jee mennu lafita i fansuŋ partiyo loo la. Moo bee le wo right soto komi Gambia be ɲaameŋ. Bari ntelu ko, wolu mu minority le ti diaspora kono. Moo wo moo lafita, niŋ nte lafita n si a fo ŋa n na partiyo loo. Bari nte kuŋ kiliŋo le mu wo ti. Fo wo le ye a ke n ti ko diaspora bee le be tara la nte nooma baŋ? A kumoo mu false le ti, newsoo ɲiŋ a maŋ laa kuŋ. Aduŋ ntelu be meŋ fo la Gambiyankoolu la, ali si n lamoyi baake. Diaspora, 75%, at least 75%, a bee be UDP le kooma at this moment. Because n lafita le bankoo ye faniŋ, a ye ke ɲaama, nte lafita n be meŋ kono jaŋ ne to, wo le soto Gambia. Feŋ feŋ duŋ lafita wo la UDP la policy meŋ ye a landi, i be tara la wo le kooma. Feŋ feŋ duŋ lafita i la moolu dahaa, ite faŋo fanaŋ dahaa, kodi kiyo la, aniŋ meŋ ye a loŋ komi ko baluwo wo ko jaarali kuuɲaa meŋ, i la moolu ka kuuraŋ, i buka jaara noo, i ka bataa meŋ soto, i lafita i dahaa wo la, a bee be UDP le kooma. N te a fo la diaspora bee be a kooma de, niŋ ŋa wo fo fanaŋ, n fanaŋ ŋa false news le dii ali la wo to. Bari n ka meŋ fo ali, majority of diaspora, i be meŋ kooma, wo le mu tooɲaa ye loo Gambia, maraliɲaa kendoo soto Gambia, tiliŋo ye soto jee to, jaararoo ye soto a ɲaama, senoo ye advance, aduŋ n na baluwo ye beteyaa, ŋa n faŋ soto n lafita a la ɲaameŋ. Niŋ i kumata moo te i buutee la, niŋ i kumata moo te i soroŋ na, ite selective justice te soto la. Bee kaaɲaŋo ye soto. Most of diaspora lafita ɲiŋ ne la. Kaatu ŋa a miira ko financial freedomoo meŋ maŋ a soto, wo le ye n funtindi n naata diaspora. Aniŋ a tara ko n na human rights meŋ maŋ a soto, wo le ye jamaa funtindi n naata banta. Woto saayiŋ mennu kara fo i be wo dii la n na, ŋa a miira jamaa be tara la wolu le kooma. Niŋ meŋ maŋ lafi tara la wo kooma, fo i ko i ka taa i fansuŋ patiyolu le dadaa. I be patindiŋo dadaa kaŋ ne ka atelu Gambiyankoolu le hakkiloo suuɲaa, bari nte ŋa a fo le already. Ɲiŋ patindiŋ meseŋo bee, a bee mu Gambiya nakarilaalu le ti. Moo maŋ ɲaŋ na ka bula i nooma, moo maŋ ɲaŋ na ka i lamoyi. Aduŋ i ka taa news channeloo mennu to, moo jamaa ka munnu lamoyi, ali ŋa hakkiloo tu wo news channeloolu fanaŋ to saayiŋ m be i lamoyi la ɲaadii. I ka kibaaroo naati ɲaadii, ŋa a kisikisi. Muŋ ne be kibaaroo ɲiŋ koto? Kumoo niŋ moo ye a fo, a lamoyi foloo baŋ, janniŋ i be tii la a ti. Niŋ nambaroo be a koto, i ye a tenteŋ, i ye a bondi ɲoo to. Kibaari diilaalu ɲiŋ jamaa be Gambia silaŋ. Alhamdulillahi, i la kibaaroolu te beteyaa la de. Niŋ i ye miliyoŋ 40 tika, i ye a duŋ moolu buloo kono, i ko i ko, ali nakaroo ke. Jamaa le be nakaroo ke la de. Baawo doolu be jee to meŋ ye a loŋ ko dalasi 1000, dalasi 5000, i ye wo le dii moo doolu la, i sonta i ye nakaroo ke. N na alikaaloolu doolu be wo le kono, n na alimaamoolu doolu be wo le kono, londaa baalu jamaa be wolu doolu le kono. Maani booto kiliŋ ye a ke n ti, i ye n na karoo ke. Sako i ye miliyoŋ kontoo dii moo mennu la. Wolu duŋ mu feŋ journalistoo le ti. Moo te jiki la ko wolu be feŋ bondi la, meŋ be wo mansakundaa against la. A be koleyaa la le. I be feŋ feŋ naati la, meŋ be a deemaa la, i ka wo le naati. Woto m be a fo la le ko, kibaarilaalu mennu be a fo kaŋ ko diasporankoolu, ali wo bondi jee, mennu ye a loŋ ko i lafita a loo la, ali i toolu fo. Mennu be a kuwo to, ali i toolu fo. Ali be sila la i toolu fo la muŋ ne la? Niŋ ali duŋ maŋ i too loŋ, ali i toolu ɲininkaa, ali ye a loŋ. Niŋ ali be newsoo funtindi, ali ye a laa kenema moolu ye, Gambia diŋolu ye a loŋ ko kaari niŋ kaari niŋ kaari, wolu le be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ to. Ɲiŋ ne mu journalistiyaa ti. Wo le mu n naata wo le la audio kiliŋ, m be wo le yitandi la Gambia diŋolu la bii, wo le mu ɲiŋ ti. Assalamu alaikum, ali baadimmaa le mu Umar K. Touré, ali ŋa balaŋ moolu karaŋ neene kumoo kono. Haa, ŋa balaŋ a la. Assalamu alaikum.